Anai lăk anai ƀơ̆t ngui anai. Lăk bĕ. Anai, anai ƀơ̆t pơlan ngui anai. Dŏ kơ tơkeng dŏ anai. Wah kat. Rĭm hrơi wah kat anai, anai, djă anai, lăng lĕ djă anai. Lăng wah kat. Lăng anai. Dŏ kơ tơkeng dŏ. Anai. Kơkuh pơdeh dŏ. Lăk mơ̆n anai, djă sĭ anai. Gơ̆ thâo yua video anai hŏ. Lăng anai hiư̆m pă. Klah dih pơ Phần Lan anai. Ñu ngui ñu ak. Čar đaŏ Ơi Adai. Nhà nước đaŏ Ơi Adai mơ̆ng ană plơi pla đaŏ Ơi Adai pơgŏk pơtao. Ta anai đaŏ lĕ git lĕ hin. Arăng jai arăng pơgŏk jai arăng đaŏ Ơi Adai. Ta anai jai ta hin mơ̆ jai ta lui Ơi Adai. Lăng anai nŏ. Wơ̆t dih, wơ̆t dih hua mơ̆ dih. Adih, wơ̆t dih pơkơthul dih. Anai anih ŏm ñam anai. Lăng anih ŏm ñam anai. Anai anih ŏm ñam. Lĕ ŏm ñam, ŏm ñam anai. Ŏm bĕ. Lăng djă anai. Hmâo ta dih pơ Việt Nam anai cà phê djă anai. Ƀôp anai cà phê. Anai ăp biă mă anai. Lăng pơdih. Anai čeng anai. Anai lăng pơhua anai hŏ. Pơhua mơ̆ ak anai, pơhua mơ̆ jĕ djă lăng anai, jĕ jĕ djă anai. Anai. Kơ 20 mét anai mơ̆ng djă. Ak jĕ anai. Gih ĕp ă. Ak pha gah ak. Lăng anai hua anai. Tŏč hua anai. Anai hua mơ̆ tê, tê hua mơ̆ tê ngă klŭ nŏ kŏ dih. Hua mơ̆. Anai lăng anai hua mơ̆ anai. Ơi, hiôk djă tơ anai. Mơ̆ hua. Mơ̆ rai ngă hua mơ̆. Djă jĕ mơ̆n nŏ mơ̆ ngui ak mơ̆n ŏm ñam hmâo mơ̆n. Anai lăng anai. Lăng anai, anai hua mơ̆ anai. Anai 10 mét. Anai hua mơ̆ anai. Anai hua gơmơi lap anai. Pô ñu dŏ ngă bruă. Pô ñu bruă hă? Dih nă dih. Dih nă dih. Ñu tŏ. Anai anih ñu djă, ñu hiăt. Ñu djă phê, djă mih, djă hiăt anai, nă mơ̆ nŏm. Nŏm anai. Lăng nŏm anai. Hă? Hiăt. Hă? Mơ̆n anŭn mơ̆ hŏ, dŏ hiam hŏ.